Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo muli ndine Matilda Majawa. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa akufuna umboni wake pa nkhani ya ziphaso zaunzika ukachitikire ku ofisi ya NFRA. Boma lati minda ikuluikulu ili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Ndipo mu nkhani zina zadziwika kuti ophunzira ambiri msukulu za Mmirampoyamba akuphunzirira mzisakasa. Tili ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku nyumba ya malamulo a George Chaponda akufuna nyumbayi ipite ku nkhokwe za chimanga za National Food Reserve Agency ngati mbali imodzi ya umboni kuti ena akufuna kubera chisankho. Achaponda akufunanso kuti nyumbayi ipite ku ofisi za bungwe loyendesa chisankho la MEC atikamba kuti kumeneko komwe kuli umboni wawo. Nyumbayi inapereka masiku awiri, makamaka inapereka masiku awiri kwa Achaponda kuti apereke umboni pa zomwe adanena kuti National Registration Bureau ikusindikiza ziphaso mwachinyengo pofuna kubera chisankho cha chaka cha mawa. Achaponda akulankhula ndi mtolankhani wathu Kathe Maulidi. Dana kuti apite ku NFRA chifukwa kumene kuna tinapeza zinthu zonse. Kumene ndiye tinaona ife makadi ali ponse zonse zimene mwakhala mkulangane hapa social media ndiye zinali zoti akunonso apite akaone zimene zokuti izi zinthu zache ndiye izi. Sikoyamba zimene zimachitika makoti timaona kuti amapita pamalo pamene pachitika zinthu ukaona. Choncho iwa wasamangokhala choncho. I've retired kumanena zinthu koma tizipita pa ground nikuona zimene zikuchitika. Ndalembera kalata ndanena kuti kwa ine evidence yanga tipite kumene chifukwa singanyamule nyumba ya ku NFRA ni nyamule singate kunyamula nyumba kubwera kuno kapena nikana khala mulungutu ndiye kuti ndikanatha kutichoka uko ibwere pano koma mmene zilili ndiye kunena kuti tipite kumene kucha. Mabungwe ogwira ntchito zotukula maphunziro a Mmirampoyamba ati ophunzira ambiri akuphunzirirabe mzisakasa. Iwo ati izi zikuchititsa kuti maphunziro azivuta maka mnyengo ya mvula. Limodzi mwa mabungwewa ndi bungwe la Yamba Malawi ndipo ladandaula za izi pamwambo otsekulira sukulu ya Mmirampoyamba ya Kapanda Juwa ku Ikwendeni m'boma la Mzimba. Zambiri mulipoti ili. Sukulu iyi yamangidwa ndi Banki ya National mothandizidwa ndi bungwe la Yamba Malawi. Mawu ake mkulu wona za ntchito ku bungwe la Yamba Malawi Akaro Kulemeka anati vuto lindi lalikulu ndipo nchifukwa chake mabungwe akuyenera kulowererapo pomanga sukulu za Mmirampoyamba zamakono maka madera m'midzi. Vuto lindi lalikulu kwambiri, ana ambiri akuphunzirabe malo ngati amene osakhala bwino zikumavuta kwambiri safety yawo ya ana. Then wofunika kuti mabungwe akuluakulu ka corporate world mabanki komanso madonors ambiri alowererepo ndithu kuti timange ma-CBCC malo ophunzirira oyenerera anawo. Kumbali yake mmodzi mwa akuluakulu ku Banki ya National a William Kaunda anati agwiritsa ntchito ndalama zokwana 178 million kumanga sukulu za Mmirampoyamba zinayi ku chigawo cha kumpoto pakati ndi kumwera ngati njira imodzi yofuna kuti ophunzira Mmirampoyamba akhale ndi malo abwino ophunzirira. Ana ang'ono mutati muwaone mukapasa chidole amaphwasula ndiye mpofuna kuwaphunzitsa kuti akachiphwasula ataniso achimanga ndiye tatiye samango waphunzitsa kuimba ndi kuloweza zinthu koma taphunzitsenso kuti azitha kugwisa ntchito school drive azitha kuyasa moto kupanga china chake ndithu chofunikira choti akakhala pawokha akaona china chake chamasuka pa nyumba akakulako pang'ono atha kukonza. Ndipo mmodzi mwa ogwira ntchito ku ofesi yona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba Agudwe Ukalimanjira anavomereza za vuto la kusowa kwa zipinda zophunzirira msukulu za Mmirampoyamba ponena kuti boma limadalira mabungwe kuti athandize kumanga. Banki ya National ndi bungwe la Yamba amanga sukulu zitatu za Mmirampoyamba kumangochi ndi kulilongwe. Bungwe la The Patriots lapereka zipangizo za chipatala ku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES. Thandizo lili kuyembekezeka kuthandiza maphunziro za umoyo maka ku nthambi ya zamano. Astan Mabango ndi mmodzi wa akuluakulu a gululi. Ife tili kuno ku College of Medicine KUHES.
ndicholinga chimodzi choti ndiyimirire abale athu amene apereka katundu wa mzipatala amene wachokera ku America mothandizidwa ndi anthu awiri ndi abale athu ena monga ngati Dr. Tani Yankungula komanso Professor Edward Mbewe amene apereka katundu kapena ndine kuti zipangizo zimene zabwera kuno ku chipatala kapena kuno college ya zaumoyo. Ndi katundu ochuluka kwambiri maka kukhuzana ndi zamano ndi katundu amene wabwera pano ndi katundu ochuluka ndi ndalama zopitirira 400 million. Tikuyembekezera kuti aziphunzitsi amene amaphunzitsa pano komanso madokotala athu agwiritsa ntchito zipangizozi kufikira ana sukulu ambiri kufikira odwala ambiri ndipo kuti zipangisa ntchito yawo khala yophweka. Mmawu ake mmodzi mwa aphunzitsi zamano pa sukulu iyi Dr. Taznim Chikwapu wayamikira bungweli kamba kathandizoli. Tinalibe zinthu ngati ma laptop okwanira kwa student wina aliyense komanso kuphunzitsa komanso tinalibe mipando yokwanira kwa student wina aliyense kuti athe kugwirapo ntchito mothandiza patient wina aliyense. So katundu yatithandiza kuti tithe kufikira ma student ambiri komanso ma patient ambiri pamodzi. Pomwe dziko lino likupitirira kukumana ndi vuto la kusowa kwa ndalama zakunja, wachiwiri kwa mkulu wa banki ya Reserve McDonald Mafuta Mwale watsindika zakufunika kuti mabungwe omwe si aboma azisintha ndalama zawo zakunja mu njira yoyenera. Amwale auza mtolankhani wathu Taunga Sabola atachititsa msonkhano waukulu wa mabungwewa mu mzinda wa Lilongwe. Chimene ndimatanthauza pamene paja chanena kuti tiyelekeze ngati ino mutakhala kuti mwalandira ndalama yakunja. Mukandigulitsa ine kuti ndikagule maswiti ku South Africa. Mukandigulitsa pa mtengo wa savomerezeka wakunja kwa mabanki. Ndikuti ndikadzabwera kuno kuti ndidzagulitsa maswiti aja ndidzagulitsa $1. Choncho koma ndikagula pa mtengo umene uli wovomerezeka ndi boma wa ku Commercial Bank. Ziliko ndivuta kuti ine ndikadzakweza mitengo kuti ndipweteke anthu ena. Chifukwa choti ndagula mitengo pa mtengo woyenerera. Ndi zimene zimapangika ife tikaonetsetsa kwambiri inflation rate imene ili Malawi. Ndi chifukwa cha zinthu zoti ena sakupanga business motsatira malamulo. Tosefe titatsatira malamulo ndikuuza ni chilungamo kunena kuti pakhoza kukhala njira yonena kuti inflation imene tikuionayo ikhoza kumabwerera chifukwa choti aliyense walandira madola akukagulitsa ku Commercial Bank. Unduna ona za achinyamata ndi masewero wati ndokhutira ndi mmene achinyamata athandikizira kuchokera ku project yotchedwa Business Acceleration for Youth Project. Mkulu ona za achinyamata mu unduna wa Judith Msusa anayankhula izi atayendera achinyamata omwe anapindula ndi ngongoleyi mu ndondomeko y'mboma la Zomba. Thomas Kachere akufotokoza zambiri. Msusa anati ngati mbali ya boma ndikukondwa kuona achinyamata akutukuka ndi kukwanitsa kulembanso ntchito anzawo. Onyadira chifukwa choti nabwerakonso miyezi 9 yapitayo. Magulu ena ake anthu ena ake awiri atatu amene ndayendera lero nayenderanso nthawi imeneyo. Andi pa miyezi 9 yapitayo mabizinesi awo amaoneka kuti ndi ang'ono. Komano padutsa miyezi 9 tabweranso lero taona kuti mabizinesi aja akula kuti yayi akutha kupanga ndalama zochulukirapo kuposa zomwe amapanga mbuyomo. Komanso antchito achulukitsa maofisimo. Ayi ndithu ena alemberako anthu atatu ena antchito zosonyeza kuti ndithu mabizinesi aja akupita patsogolo. Zonsezi sikuti zangochitika koma zachitika chifukwa choti poyamba asiyati kudzera kuthandizo lomwe lachokera ku USAID awapatsa ndalama. Komanso si ndalama zokha awapatsa ukadaulo kuti amakhala kuphunzira maphunziro osiyanasiyana kuti mabizinesi awo angawayendese bwanji. Mawu ake mkulu wa Business Acceleration of Youth Project David Slane anaonetsa kukondwa ndi zotsatira za project iyi. Project iyi yomwe ndi ya zaka zitatu ikuchitika ndi thandizo la ndalama lochokera ku bungwe la United States Agency for International Development USAID ndipo ikuyendetsedwa ndi mabungwe a Alliance of Biodiversity International ndi Center for Tropical Agriculture CIAT. Maboma omwe akupindula ndi project iyi ndi monga Balaka, Chikwawa, Chiradzulu,
machinga, mangochi, mulanje, nsanje, thyolo ndi zomba. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati boma layika chidwi pa zaulimi ya minda ikuluikulu mega farms mchingerezi kamba kuti ndi kuthekera kukweza chuma cha dziko lino. Achakwera atinso ulimi wa nsomba wa madamu akuluakulu ungathandize kuti dziko la Malawi lizipeza ndalama zakunja mosavuta. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira wadzandiripoti ili. Achakwera anayankhula izi pamwambo umene amatsegulira chigayo chogaya zakudya za nsomba cha ndalama zokwana 525 miliyoni kwacha kwa Ruinga chomwe adapereka ndi a African Development Bank. Iwo anatinso khumudwitsa kwena kuti Amalawi ena sakudziwa zambiri zokhudza ulimi wa minda ikuluikulu ndipo akuona ngati kuti palibe chilichonse chomwe chikuchitikapo pa za ulimiwu. Chifukwa chake ife mapulani athu pa nkhani ya ulimi wa nsomba yoti pomadza chokaine pa mpando wa president mchaka cha 2030 ulimi wa udzakhale ukutulutsa nsomba zokwana 100,000 metric tons. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi omwenso ndi nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo anati boma la Achakwera limaonetsetsa kunena kuti chitukuko chomwe akuchita chizikhala chofunikira kwa Malawi komanso zinthu zolimba. Iwo anena kuti kuchita zinthu mwachidule kunaononga dziko la Malawi ndipo zotsatira zake kunena kuti Amalawi ambiri amandira zinthu zomwenzo salimba. Dziko lino lero likuvutika kukonza misewu ina ndi ina mpaka na lero tukanikabe kukonza chifukwa yachulukisa. Munati mufunse chilengere dziko lino Mulungu misewu yosinakonzedwe mumva kuti inakonzedwapo koma lero tukukayikonzanso. Why? Quality. Atamaliza kutsegulira chigayochi Achakwera anakhazikitsa ntchito yomanga nyumba ya makono yophunziramo luso losiyanasiyana kusuka Njenjede ya Mzuzu. Nyumbayi yomwe idzakhala ndi malo ophunziramo ophunzira pafupi 400 komanso zipinda zophunziramo za ukadaulo woyeza zinthu akuti ayimanga mwa makono. Chitukukochi chomwe cha ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha chikuyenera kudzatha m'miyezi 13. As a minister, so help me God, so help me God. Chakumadzulo Achakwera anali nawo pamwambo olumbiritsa a Vitumiko Mumba omwe pano awasankha kukhala nduna za ntchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyalonje. Achakwera analangiza Mumba kunena kuti atumikira Malawi modzipereka chifukwa choti Amalawi ambiri akudikira zambiri kuchoka ku boma. Atawalumbiritsa Amumba anati adzaonetsetsa kunena kuti akuphunzira zambiri mwa anthu pomwe akutumikira ku ndunawo. Maulino ngati amene wawa chita kutumikira anthu ndiye malangizo abwino kwambiri iwaja ndi akuluakulu akampa choncho amkhala zazikulu kwambiri ndiye ndamva ndipo ineyo ndipanga zothekera kuti ndikwanise zimenezo. Amumba adayamba ndale mchaka cha 2021 ndipo adawasankha kukhala nduna pa 11 Disembala chaka chino. Mukuonera nkhani kuchokera kuno kwa Nemawa Times tipitirize kupasirani nkhanizi zikangotha izi. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Talo. Betway, the official global betting partner of Arsenal. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Ife ku JTI tikubweresa ukadaulo watu onse mu zonse zomwe timapanga.
tikupitirizabe kugaya ndi kukonza maonekedwe a fodya tisanamtumize kunja. Tikupitirizabe kugaya ndi kukomesera maonekedwe a fodya titamugula odindidwa bwino pa msika kuchokera kwa alimi athu oposera 8,000. Timagula, kusunga, komanso kugaya tsamba la fodya mu fakitale yathu yapamwamba. Timagayanso fodya wa makampani ena zomwe zikutipangisa ife kukhala kampani yomwe ikugula fodya wambiri kuposa makampani onse ku Malawi. Ogwira ntchito oposa 1,000 ndi wokangalika kupereka nthawi yawo poyendetsa fakitale yathu komanso nyumba zathu zosungira katundu, kutulutsa ndi kutumiza kunja fodya mbambande. Tikuchita izizi komanso kukonza katundu wathu mwa ukadaulo kuti atipindulire, chifukwa ichi ndi chikhalidwe chathu. Takulandiraninso kupitirira nkhanizi. Vuto la kusowa kwa madzi aukhondo komanso otsika mtengo litha kukhala mbiri yakale mu mzinda wa Blantyre pomwe ntchito yomanga makioski amakono ili mkati. Ikadzatha ntchitoyi idzapereka mwayi kuti anthu adzigula madzi nthawi ina iliyonse pogwiritsa ntchito ndalama zimene agula m'makadi mwawo. Florence Mwale akufotokoza zambiri. Ili ndi gawo loyamba la ntchito yotchedwa Malawi Water and Sanitation Project yomwe bungwe la Blantyre Water Board BWB likugwira ndi thandizo la ndalama lochokera ku nthambi ya International Development Association ya World Bank. Kudzera mu ntchitoyi BWB imanga makioski atsopano Smart Water Kiosks mchingerezi okwana 15. Makioski ena 15 akale awakonzanso kuti tsopano akhale amakono. Engineer wa project iyi Afazil Abdul Latif wati ntchitoyi ikufuna kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Iwo anena izi atayendera makioski amene akumangidwa kuchilimba ndi kumbayani mu mzindawu. Okay, ntchito imene ithandiza chifukwa chokuti imene tanenera sipazikhalanso nyengo yoti munthu atha kutunga madzi ngati imene zimakhalira mbuyomo. So apa kaya ndi nthawi ina yonse imene madzi afunikira pa khomo munthu atha kubwera zatani kudzagula. Kusiyana ndi mbuyomo chifukwa zimapezeka kuti mwina munthu ogulitsa madzi palibepo koma anthu afuna kutunga madzi ndi madzi anthu timakhala ndi zochitika zosiyanasiyana mmoyo. Nthawi imene mafuna kutunga madzi palibepo komano apa sipazifunika sozo kuti munthu achite kukhalapo ogulitsa madzi. So tiona tizipititsa patsogolo ntchito za madzi kupezeka kwa madzi ndiye ukhondo so upita patsogolo mu mzinda wa Blantyre. Ndipo Diana Peter akumbayani ndi mmodzi mwa omwe akuyembekezeka kudzapindula ndi ntchitoyi. Iwo akuti padakali pano amagwiritsa ntchito 2,000 kwacha tsiku lililonse kugula madzi m'makomo mwa anthu. Ife tilonyadira ifuna timatibwisa itiko pafupi madzi timatunga kutali timatunga zisimu ndipo timatunga matapu mwa anthu amatibwesera madzi pafupi tikawanyadira ifuna kuti madzi tizawapezera pafupi. Ntchitoyi ikuyembekezeka kutha mwezi wa March chaka chammawa. Bungwe la Lilongwe Water Board likali ndi ndondomeko yonga iyi yotchedwa imadzi imene anthu amagula madzi otsika mtengo m'makioski amakono. Wapampando wa bungwe la Malawi Partnership Forum Amala Banda wati dziko lino lili ndi kuthekera kochepesa kuopsa kwa matenda a AIDS kumiyoyo ya anthu pofika mchaka cha 2030. Abanda ananena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano wa nambala 69 wa bungweli. Zambiri mulipoti ili la Emmanuel Simpokolwe. Malingana ndi akumbweza Banda, dziko la Malawi likugwira ntchito yotamandika kwambiri polimbana ndi nthendayi pansi pa ndondomeko zofunika kukwaniritsa zomwe zimatchedwa 95. Iwo anati komabe ngakhale izi zili choncho chiwerengero cha atsikana ndi amayi a zaka zapakati pa 20 ndi 29 otenga nthendayi chikuchulukirabe. Tazindikira kuti mbuyomo mmene mkazi ankambika mapulogalamu a HIV/AIDS sitinali oganizira kuti kodi anthu ena akafunika kuti tapangire mapulogalamu awo abadera koma kupita kwa nthawi tazindikira kunena kuti achinyamata akufunika mapulogalamu awo kuti azitha kupanga respondi bwino kuma services amene amaperekedwa ndi zimene zitakuonza panopo ndithu tili panjira yabwino kuti achinyamata athu akusamalidwa mapaderadera. Mkulu wa National AIDS Commission Beatrice Matanje ati pali njira zosiyanasiyana zomwe achinyamata angagwiritse ntchito popewa kutenga HIV.
kuti tachita bwino polimbana ndi kugonjetsa matenda a AIDS ndi HIV memambisa AIDS komano kupita kutsogolo kuti tionesese kuti zomwe tachita bwino zipitirire. Chomwe tikufuna ndicho kuti wina aliyense amene ali positive pakali pano akhale ndi thanzi labwino, agonjetse mphamvu ya HIV mthupi mwake pautsatira ndondomeko yakumwa mankhwala bwino, komanso amene ali negative akhale negative. Omwe anayimira komiti yoona za umoyo ku nyumba ya malamulo a Victor Musowa anati komiti yawo ipitilira kulimbikitsa kupezeka kwa ndalama zothandizira ntchito yolimbana ndi nthendayi kuti pofika chaka cha 2030 nthendayi idzakhale mbiri yakale. Makomiti oyang'anira sukulu za primary akuti ndiofunika kwambiri popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Nthumwi ku bungwe la Japan International Cooperation Agency Charles Yambo ndi yomwe anena izi pa mphongo ku Mzimba. Kuchokera ku Mzimba nayo Blessings Gondwe. Aziyambo ati maphunzirowa athandiza kuti makomiti oyang'anira sukulu ku zoni ya mphongo athe kugwiritsa ntchito bwino ndalama zomwe makolo amasonkha. Iwo ati project yawo ikuperekanso upangiri othana ndi mchitidwe osiyira sukulu pa njira. SMCN imathandizira kuti makomiti akhale ndi gawo loona amene angathandizire mavuto a sukulu popereka mavuto aja kuboma. Chinthu chimene chili chovuta pa komiti ya pa sukulu kuti ingopita yokha straight kuboma kanena mavuto koma azigawana mavuto aja. Mlangizi wa maphunziro wa zoni ya mphongo a Benson Tembo wati mbuyomu makomitiwa analibe upangiri otere. Kubwera kwa JICA atiphunzitsa kuti tikamasankha ma school bodies tizipanga ma elections ene pazikhala anthu monga assistant ndi secretary komanso pazikhala ngati ma ballot boxes, ma ballot papers and anthu amene ajawa tiziwasonyeza pagulu. Wapa mpando wa komiti ya maphunziro pa sukulu ya Makusu a Master Mawaso ati aphunzira kuti azichita zisankho posankha mamembala a makomiti osati kusankha adindo mwa chisawawa. Ndi maphunziro awawa atithandizira kuti tikhale ndi anzathu amene angathe kutithandizira komanso kuti chitukuko cha masukulu komanso maphunziro apite patsogolo bwinobwino titengereza zimene anzathu akupanga ku madera ena kuti ati zikhale ngati kuti zikuthandizira madera onse kuti ana aziphunzira bwino mofanana. Kupatula boma la Mzimba, maphunziro otere achitikanso boma la Lilongwe. Tidakali mu nkhani za maphunziro, bungwe la Polymed Sacco lapereka madesiki okwana 50 a ndalama zokwana 7 miliyoni kwacha ku sukulu ya primary ya Mphati ku Machinjiri mu mzinda wa Blantyre. Mwaigowero ali ndi ripoti. Sukulu zambiri mdziko muno zili pa vuto la kusowa kwa zipangizo zophunzirira monga zipinda komanso madesiki okwanira. Izi zimafowoketsa ophunzira ena omwe amatha kusiyira sukulu pa njira. Pozindikira za vutoli, bungwe la Polymed Sacco lapereka madesiki 50 ku Mphati Primary School ku Machinjiri. Wapampando wa bungweli a Samson Kalulu wati adaona kuti sukuluyi ikufunika thandizo la madesiki atsopano. Zona ndi mapempho ku Polymed Sacco ndi ambiri amene anthu amabwera kuzafuna kuti athandize koma tinasankha Mphati Primary School Blantyre Lulo kuno kuti skuli imene tilayipanga sesi kunalibe desk iliyonse, mablock amangidwa kumano ndiwoti ana okhala pansi pafumbi, so timafuna athandizire kuti akhale ndi kulimbika mtima kuti alimbikire skulu zikhale chibweretse chikoka komanso utsogoleri wa skulu ndi staff yonse kuti skulu ino ilimbikitsidwe kwambiri monga kuli mbali ya kumudzi ku Blantyre Lulo kuno. Mkulu wa zamaphunziro ndi zamasewero ku unduna wa zamaphunziro a Alfred Pandamkoko wati kupereka madesikiwa zikugwirizana ndi ntchito yomwe undunawo ikugwira kaye. Monga mukudziwa boma la Malawi panopa lakangalika kumanga zipinda zophunzirira m'masukulu ambiri m'madistrict monse. Kuno ku Blantyre Lulo atipatsa ndithu mabloko okwana 80 ande pano pa Mphati tiyamba mawali
kuimanga bloko imodzi yapano kuti ana aziphunzira bwino. Ndiye kubwera kwa madeski amenewo akhala ngati angowonjezera ubwino umene utioneke pakhani ya maphunziro pano pa Mphati Primary School. Ndipo Aneli Maiden Chikonso ndi mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi. Tinali ndi vuto lalikulu pamene tinalibe madeski amenewa, ana amakhala pansi. Madeski amene tinali nawo anali less than 15 ndi skulu ya 1 to 8 sizinali zopheka kuti ana angakwanitse onse kukhala madeski amenewa, even kuita amaperewerabe. Kubwera kwa madeski amenewa kwatithandiza munjira ina kuti ana makamaka atsikana amene amavutika maklasi akuluakulu kukhala pansi kuti mwina ayankhe funso kuti adzuke mklasi zinali zovuta. Sukuluyi yomwe ili ndi ophunzira oposa 500 ili ndi ana ena omwe amakhala pansi pomwe akuphunzira. Thandizoli likuyembekezeka kuchepetsa vutoli. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa akufuna umboni wake pa nkhani ya ziphaso za unzika okachitikire ku ofesi ya NFRA. Boma lati minda ikuluikulu ili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Mu nkhani zina zadziwika kuti ophunzira ambiri msukulu za mmera mpoyamba akuphunzirira mzisakasa. Nkhani zathu ndi zomwezi, munali ndine Matilda Majawa. Usiku wabwino.